Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur semuanya, saya akan memberikan tips untuk batuk atau penyakit batuk atau merasakan batuk. Inilah untuk daun herbalnya, yang kalau di saya dikatakan ini daun karuk. Memang kalau dibandingkan dengan daun sirih tidak beda jauh dengan daun sirih. Kalau daun sirih itu, pohon sirih itu merambat. Kalau pohon karuk ini tidak merambat. Begini Mas. Tuh. Dia seperti tidak merambat, tapi pohonnya kayak mau merambat tapi tidak merambat. Tuh. Terus bunganya memang seperti daun sirih juga, bunganya seperti ini. Bedanya yang ini namanya karuk itu tidak merambat, kalau daun sirih merambat. Ya, ini kita tipnya daun karuk ini kita ambil yang masih muda. Kita ambil yang masih muda. Kira-kira kita segini nih. Ini segini cukup 1 gelas. Kita remas sampai keluar sari daunnya yang sampai warna hijau. Sudah itu kita minum airnya. Kalau bisa pagi sore kita minumnya sekitar 3 hari lah. Insya Allah penyakit batuk atau gatal di tenggorokan bisa sembuh dengan daun karuk ini. Ntar kita diteruskan tonton video ini cara memerasnya. Ya. Kita cuci dulu daun ini sampai bersih, dan tangan kita cuci sampai bersih pakai sabun. Baru kita masukin ini, baru kita remas. Diremas bisa, di jus juga bisa. Yang penting sari daun ini bisa mengeluarkan warna kecoklatan atau mengeluarkan wangi khas, wangi daun karuk tersebut. Kalau udah tercium harum daun karuknya dan berwarna coklat, baru kita dituangkan dengan syarat airnya jangan air mentah, air matang. Kalau bisa air hangat. Nah, seperti ini warna airnya kecoklatan. Sehari segini. Sehari kira-kira pas setiap minum segini. Sore segini. Insya Allah batuk tersebut akan reda dan sembuh seperti ini. Insya Allah sembuh. Terima kasih, saya ucapkan terima kasih dengan ditontonnya video ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat dulur-dulur semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.